Dyma stori bogi ar Ŵyn Bach gan criw. Mae'r stori hwn am bogi yn gwarchod Ŵyn Bach, ond dydy'r Ŵyn Bach yma ddim yn ymddwyn fel y bogi yn ei feddwl. Mae'r stori yma'n Gwyliwch. Mae'r stori yma ddoniol iawn. Mae'r lluniau'n lliwgar dros ben. Mae hwn stori addas i blant 3 i 7 oed. Os da chi'n hoffi stori am Ŵyn Bach, dyma stori chi. Os ydych chi'n hoffi stori am gwneud llanast, dyma stori chi. Os da chi'n hoffi stori Gwyliwch, dyma stori i chi. Os ydych chi'n hoffi stori a diwedd hapus, dyma stori i chi. Dwi'n rhoi 10 allan o 10 i stori bogi ar Ŵyn Bach.